Som Hanna. Ne, to nevie. Daj, nie. Natáčajte ho, lebo on je narcis. Ticho. Ja som Hanna. Počkaj. A ja som potom nevidím. Vyberti mu sa ránu kozy a povedí sa. Dávaj. Sa musí vysmrgať. Áno, poď. Áno. Ja chcem mrzí. Daj mi to. Ja idem. Vypni ma. Jana ide. Ešte nikdy som nemala v sebe mužský banán. Ja som ešte nemala. Natálka ešte nemala mužský banán. Čo mám povedať? Čo chceš? Jebe o toho hovor, čo chceš. Ja som úplná píča. Ja idem. Počkaj. Čo potom ja? Maratovan en Maya opinion. Tu máš vapiť, idem ja.